Республикаса кар-районъясын Коми войтырлӧн водзмӧстчысьяс водзӧ дасьтысьӧны ӧтмунӧмлӧн локтан съезд кежлӧ. Уджыс мунас ӧтпырйӧ некымын площадкаын. Съездӧ пырӧдчысьяс видлаласны тӧдчана юалӧмъяс да индасны уджлысь выль нырвизьяс. Быдӧн юксяс аслас опытӧн, мый артмис нин вӧчны кольӧм съездсянь бӧръя нёль вонас. Ми дасьтысям съезд кежлӧ, виччысям сійӧс, ёна нин виччысям, коді мунас июль медводдза лунъясӧ, и миян изьвасаяслӧн кутшӧм корӧмъяс лоасны. Медводз корӧмыс тайӧ, конечно, бурдӧдчанін, лӧсьӧдӧмъяс, дасьтӧмъяс, миян стрӧитчӧны ФАП-ъяс, но артмӧ сідзи, мый сэні уджалысьыс абу. Ми понимайтам, мый колӧ дасьтыны ассьыным кадръяс, но оз тай ставыс аркмы йӧзыс. Частӧ оз тӧдны, код дорӧ шыасьны. Ёна нин оз тырмыны зубнӧй врачьяс, миян эстӧн офтальмологъяс абуӧсь, ну и мукӧд мытшӧдъяс. Казьтыштам, июль 4-5-ӧд лунъясӧ Сыктывкарын котыртасны Коми войтырлысь 13-ӧд съезд, а июль 6-ӧд лунӧ делегатъяс ветласны Сыктыв районса Кебраӧ, «Менам муза» гаж вылӧ.